Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadinil amin, wa ala alihi wa ashabihi wa nasarihi ila yaumiddin, amma ba'd. Yang tiang pelungguh sareng-sareng hormati kali muliakan, sanak dah semeton tiang, pimpinan Majelis Taklim sekaligus pimpinan Yayasan sane deriki, Yayasan Pesantren Alam Bustanul Arifin, sanak dah dane Ustad Dedi, tapi Karyawan. Dadi Karyawan, M.Pd. Kali senabian para pengurus yayasan, para tokoh, para pengelingsir, dane-dane para ustaz, ibu bapak, niniq mamiq, meme bapak, ariq kakaq senabian saq sanget siq tiang hormati dait mudah-mudahan tiang pelungguh tican rahmat redan Allah Ta'ala dunia sampai akhirat. Amin. Ngiring sareng-sareng malik mengucapkan puja-puji dait syukur seneng tiang pelungguh saq jelo mangkin niki tican tetaring sehat walafiat, tican tendah taufik hidayah bantuan Allah, sehingga tiang pelungguh mangkin bau hadir, bau rauh leq taoq saq sanget mulia, yakni taman-taman surga saq araq leq dunia, yaitu majlis taklim. Malik endah sampunan tengiring lupaq bareng-bareng berselawat dan bersalam kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan eraq tiang pelungguh sami sareng keluarga masing-masing adeq bareng-bareng pulih syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, ibu bapak, niniq mamiq, senabian saq tiang hormati kali muliakan. Siq melet dait siq seneng tiang saq tebaraq isiq sanak niki untuk tiang yaq tican silaturahim leq pelungguh sami tiang. Isiq seneng dang, oh, leq julu nuwiq tang becerita tentang yaq hadir lemaq to laiq kuang mayung. Inggih laguq uiq galeng-galeng dang araq temue oleq da pauq moto. Busangkaq tang lalo genit selunuk tiwang. Tiwang muni teparan, terus lalo tang terus jok niki uiq tele lekong bangkun uleq deriki sayan jaran tiwang isiq araq jamaah. Nu gampang wat dia. Tanuq angkunyiq semeniq-semeniq isiq dia. Laguq ndeq tang semen berapu subiaq langsung araq acara pengajian niki laiq tain petuq. Berembe ronteq kuning macem ruen deh. Nah, terus ndeq tiniq tirem muq bian senamian. Oleq jam 1.30 sampai mangkin jari deh. Jam niki muq terus sampun tang matur laiq sanak niki ariq deh. Siq melet hadir laguq tang berusaha beroat julu. Due dateng saq tenaq tebetalek. Mangkin selesai zohor niki leq Beson, selesai asar niki leq Kopang Kayun deh. Ndeq tang bani sanggup, sengaq dene saq ie ton unggat genit tebareh berembe ruen teto maq ruen dengan begitar. Aduh silaq tengiring doa bae. Niki doang araq bagian semeton daleq Kuang Mayung berembe jage siq tang matur. Laguq alhamdulillah mauq tang besuntik baruq mu masih jaq laguq bismillah telawan ya bae. Yang buq tang pelai sempat tang ke laiq Durian baruq tadah begitar-gitar laguq ah bismillah bae tang pelai. Alhamdulillah niki selapuq berkat izin Allah dait berkat doa tiang pelungguh. Hadirin senamian saq tiang hormati, wah lueq pelungguh de pulih ilmu, terutama sekali oleq sanak tiang niki saq tetep bimbing tiang pelungguh setiap jelo Ahad sekelemaq terus sampai zohor. Ya. Laguq saran ilmu niki senamian de ini bih. Bahkan basa Nabi, andin teibaratang ilmun Allah dait tiang pelungguh, andin tiaq telep jaum to leq aiq segare saq galuh. Biasa segare galuh doang nggih, mun ndeq galuh jaq telaga. Mu pira saq neket toleq jarum senu, iya wah ilmu manusia keseluruhan. Jiki saking sekediq ilmu tiang pelungguh. Napi malik demen tuah ngaji, iya taoq pedas enten ndeqman tao. Laguq mun ndeqman ngaji jaq biasa beridap tetao dait beridap cukup wah. Laguq demen hadir ngaji jaq mukelue taoq ndeqman tao. Pada senah marantan ojok dokter. Lamun ndeqman jok dokter ndeq naraq apa-apa sakit, cuma beridap kepineng menu-menu. Ternyata suhan dateng dokter selung jaq komplikasi. Emah de bapaq ni, malik jantung de ni, ndeqman ginjal, ndeqman kencing batu de ni, apa de kentrek macem. Suhan saq pira, suhan saq tecek isiq dokter. Semenuan juaq. Deriki doang kan dokter masih. Dokter napi? Dokter rohani nyawa. Iya taoq ketaon ate ente masih kotor. Iya taoq ketaon ibadah masih jaoq oleq lengkap. Iya ketaon napi ucapan masih lueq saq ndeqman bedoe manfaat. Ngaji senamian. Alhamdulillah, mangkin niki adalah bulan saq mulia Rajab. Insyaallah tiang pelungguh sampun tengiring gawe sunah-sunah Rajab, antara lain ibadah puasa. Insyaallah tiang yakin idap mbai niki nuq emen. Aneh sisa leq bawah anu jaga nggih. Berarti leq deriki dengan girang puasa sunat Rajab endah, insyaallah. Amun terbaca leq hadis mindah, apakah hadisnya sahih atau level hadis apakah dhaif meniki-niki? Laguq lamun tang baca ya, hadis niki mungkin untuk targhib, jadi senggeger tiang pelungguh sami senamian bahwa lamun temele rahah fil mauti, lamun temele demai ringan enges molah waktu tiang pelungguh ninggal dunia. Kan jaq ninggal dunia niki terutama sakarat, isiq aran sekarat wah anu saking sakit nampun aran sakarat. Langah dengan ndeq araq ninggal dunia niki, ndeq naraq ndeq sugun tai nyale. Sakit. Mula saran tai nyale no, ndeqman wayah naq sugu langsung siq sakit, mumperan aja ke. Siq sakit deh. Nggih, mun sekarat nganga, begeritik gigin, begereyot gigin, aran saq meler. Pira wah tang tunggu dengan saq maraq niki? Araq saq sejam ndeqman. Tutuq surat Yasin, Waqiah, Al-Muluk. Kemudian napi malik As-Sajadah macem ndeqman ini, si lelah ente. Mu ita endah araq separuh mau tunggu ita milu kemoto. Bermeh ke jaga. Ita beridap kemoto endah macem. Senamian. Mu tiang pikir mu bermeh ke ruang kelemaq sekarat. Sang dengan saq tunggu sang nuq takut jaga. Sang nuq bermeh ke ruang. Mut sa masih sadar irup kan taun tepinaq warna niki. Ruan niki. Dakan bermeh ke kotor leq dalem. Tengiring bagus be ruan, teparan tebagus. Tiang bae mangkin paran, bide paran tang bagus. Kena kembeng ita tau nilai zahir doang. Lalaguq tong ketele ruan lemaq adalah waktu syakaratul maut. Mu sai mele mai, sai mele demen, sai mele molah, sai mele enteng, ndeq berat laloq syakaratul maut. Minal atsy, ndeq buki melet nginem. Karena syakaratul maut basen Nabi, andin segara saq leq dunia niki ya tican siq tenginem, ndeqman ini puas bedak ampoq puluhan kali niki masih tepinem, ndeqman siq panas dengan sakarat. Ndeq naraq dengan ndeq panas namanya. Nah, cuma araq istilah kalah napi kalah sakit isiq maiq. Jamaah bini, lamun sedeng anak cerita nuq sakit cerita. Mun tang dengah, ampoq tang paran menu, selaki irup dait mate, uni berarti nuq sakit gati, mun ganti selaki irup dait mate. Mun ndeq irup ya mate, berarti nuq sakit nggih. Sakit wah tang lalo jok to leq rumah sakit Praya. Lalu jangok keluarga. Laguq langan tang liwat murin tau dengan saq khusus nganak-anak, ya langan tang saq liwat nyanjaq. Mun tang dengah itu. Tang paran dengan main bal, mun tang mentelah leq murin niki. Sing saq kena satu, dua, tiga, ya. Dengan kembe tinjot, ya ampoq tang tulak malik mundur dengan kembe ya ni. Ya ampoq talangan julu, terus selung nuq betulis keten ruangan napi kan iya unin persalinan napi unin tu. Oh, selung tok dengan nganak baru mutang ketuan ya araq. Wah nganak leq tu kembe napa kena satu dua tiga ya. Lasing ita tebeng aba-aba leq dalem tuan. Kembe demi tuah tesuntik timpus Apa kesuntik adeq saq leteng ni? Mu ampun, satu, dua, tiga, ya, aku nu. Ampun ngereng kan. La ilaha illallah. Musangkan dia cerita sakit tekeng tak. Oh, sakit berarti. Telu bayi ndeq tang tunggu. Jauh oleh tang tunggu. Tiang sakit tekeng tang, ih, sakit. Meleb remeh ke idap bija ndeq tunggu siq tiang. Mun dengan separo tunggu nggih, maq cara-cara julu waktu tang kodeq tiang kan. Ini kenang tang tokon selakian. Terus tu bawa oleh saq bini mun taq lekaq punjung, mun taq tampet telek-telek. Menuk-menuk bulun, unsang nenung nggih. Oh, kaya. Menuk-menuk, mun taq terus kakak, uni tang dengah lah. Kakak, endek maaf uni. Oh, nuk sakit kaya. Wah, tang dengah sekeq, lanjak bae semangat ke kakak aneh reda uni. En telanjak semangat terus semaman. Telu kali, sekeq, dua, telu. Mupas ketelu ndoq lanjak semaman to nyelungkar senina. Ndeq dia kena dengan uni belian, MPT reda rentia leq side, adeng-adeng ya syarat. Ndeq kena menu ni, kena belian. Lanjak lanjak senina sekeq, dua, telu ni coba ke. La ilaha illallah. Nggih. Melen tebisoqang nae, nendah mentang dengah sejulu. Bisoq nae ndeq kakak mai kinem nuni. Ya, don tobat nasuha, pokoknya mah bini tu. Laguq demen wah nganak, deman ngoneq loq jarak enten. Deman ngoneq jarak, mah mauq cerite enten, nuq ngirang. Yo, ngirang, ngirang nuni. Ajak wiq pada cerite enten selaki rup mate uni tang dia. Tuh nane cerite enten ngirang, deman 5 bulan. Wah, ngirang nuni. Berembe jaq kenal ni uni enten. Oh, iya, buat tang ketahuan artin selung jaq kalah sakit isiq. Kalah sakit siq napi? Siq maiq. Oh, nuq maiq endah. Subhanallah. Iya, siq kalah. Oh, ni. Ini yang sampai 12. Pituq bijan. Berarti nuq ndeq sakit tau nintang tiang. Lo ndeq, Tuan. Araq istilah kalah sakit isiq maiq. Oh, nggih, menu jaq unin dah. Nemu araq batur tang tu lai obes. Pada teruna ia merariq pada bajang. Demen wah nganak, beterusen napi aran. Ndeq tao naren dengan nganak, cuma aiq doang sugun. Aiq apa ngene paran? Tinjoten, mempelai langan tengaq mako, empoh mentoan. Mun ndeq cara sempat beselene dah, nyeram pekereng doang. Nyanjaq. Dateng tu apa jaq jam semenian, wah jam 3 malem. Kembeq engke ariq tang inaq silaq, aiq kelueq sugun. Nganak jagaran nu senine ne. Ane betati alo ke uleq alo. Bareh aku murian ni mentoq nine. Mu terus langan tengaq. Makon nuq malik. Dateng tu wah ngereng doang senine. Kakak, kembeq keni. Sabar doang uni senine, sabar. Inaq nane neq dateng. Demen subuh selesai, berangkat inaq. Dateng eto kenyeke laloqn ngereng ngono saq nine. Ya Allah, saq beliau kesakit kakak. Bangun ni nangis kaya. Ah, sabar, ariq uni semaman saq leq to genang daun toko. Toko betul genang. Astagfirullah, ya isiq mentoan. Nuq nganak aran tie. Senine ndeq ketaun kenen dengan. Piran jaq mulai? Oh, neq. Astagfirullah, mujur ndeq wah sugun uni mentoan. Mai coba kidap ya uni. Mun coba dore. Wah, saq dore-dore. Astagfirullahalazim, baik mulai ya nasib, baik. Nuq nunsa anak ya uni tekene. Mu apa uni senine? Inaq, ndeq iya tie uni. Yo. Astagfirullahalazim, nuq nunsa aran aneh-aneh mula menu uni nantu bijet. Ndeq iya tie, inaq sakit, sakit. Selung jaq nuq lain-lain dore. Musangkaan dore terus mamang bin dore. Astagfirullahalazim. Mun parang ke nunsa. Selung jaq nuq. Ndeq nia bayi, ndeq tia badoq, ndeq muni. Allahu Akbar. Aneh, saran dengan gupuh, nggih. Saran dengan gupuh, subhanallah. Hadirin senamian rahimakumullah. Bicara Isra Mi'raj, dendeq bicara dengan nganak dia. Isra Mi'raj senamian ia terjadi leq bulan Rajab niki. Bulan saq sangat mulia. Sai-sai mele maiq enten mate, molah te mate, fahtarimu hadis syuhur. Hormati bulan seni saq empat, terutama bulan Rajab. Basa Nabi, Dengan apa? Bi kasratis siyam, begaan daripada puasa. Lamun wah puasa bega cara ilmu fikih namian, lamun wah telu ojok atas, telu ojok bawaq masih, dendeq sekeq, dendeq dua, telu wah silaq. Niki termasuk wah lueq. Niki saq mauq kehormatan, kekeramahan dari Allah sewaktu sekarat lemaq, yat molah maiq enten sekarat. Masih dua, derombe kan kereng sekeq. Mudah-mudahan nggih, saq wah telu ya tengiring seneng. Bedait kance bulan Syaban, lemaq niki endah tau side rombe. Alhamdulillah wa syukru lillah. Nah, leq bulan niki senamian araq peristiwa saq ndeq nuah terjadi sendeqman beliau maupun suahan Rasulullah, yaitu peristiwa Isra dait Mi'raj. Selapuq wah wikan, napi kenan Isra? Nabi saq lumbar margi oleq Masjidil Haram saq araq leq Mekah menuju to leq Masjidil Aqsa saq araq leq Palestina, kurang lebih perjalanan 3 bulan. Napi kenan Mi'raj? Taek Nabi oleq Masjidil Aqsa terus menuju tembus lengiq langit kepituq, Sidratul Muntaha, Rafratul Akhdar, terus mustawa bedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki paran aran Mi'raj. Isra senamian dait Mi'raj wajib tesadu. Bahkan basen ulama, lamun ndeq sadu tentang Isra, Isra mun ndeq sadu, kafir. Bahkan lamun mele Islam malik harus tucap dua kalimat syahadat. Lamun ndeq percaya tentang Isra. Lamun Mi'raj ndeq sadu, zindik, antara kafir dait Islam. Tekena kafir ndeq, tekena Islam ndeq. Insya Allah tiang pelinggih jaq tengiring sadu. Mun saq jari intin mangkin niki lamun Isra Mi'raj, insya Allah wikan atau ketaon tiang pelungguh. Napi hikmah, napi intin, baik silaq adeq saq bait perajahan oleh Isra dan Mi'raj. Isra dait Mi'raj niki begaq tujuan. Pertama, hakikat Allah doang wikan, nggih. Nomor kedua, yang teperitoq Allah, Rasulullah siq Allah Ta'ala ruan tanda-tanda kebesaran Allah. Lueq teperitoq leq derike. Peritoq siq napi sorga dait neraka. Kemudian saq lain-lain endah muyet serminang siq Rasulullah. Ruan araq dengan saq cakar-cakar muan doang, ndeq iniq mentelah cakar muan. Ia taon serminang siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan saq gunting elaq ndeq iniq tutuq. Ia taon serminang siq Rasulullah dengan saq betaletan. Demen talet niki ndeqman tutuq, wah, ntaq bebuaq saq leq muri, teperampek saq leq muri, bebuaq saq leq julu. Ndeq niniq engkah merampek, ndeq iniq engkah bebuaq. Malaikat Jibril, "Napi Nabi Muhammad, napi jaq niki maknan, wahai Jibril?" Tejawab siq malaikat Jibril, "Saq cakar muan senin, wahai Muhammad, ia tamsil contoh fotokopin umat de kaji leq saq girang laloq sakitin batur padan Islam. Baik sakiti perasaan, sakiti siq ente atau cara. Mun sakit angen, mun ndeqman tobat aruan mate, ndeqman temaap aruan mate, maka nikilah contoh bahwa dia mencakar-cakar dirinya walaupun bedaraq, masih doang cakar dia." Kembeq lantaran pada hakikatnya tiang pelungguh mun pada akidah Islam bembe taon semeton. Lamun semeton niki senamian ibarat sekeq awak te. Silaq bae lamun awak niki nae kedantuk mungkin biwih ini kenaduh. Lamun dengan saq dadah pacuan sekediq, astagfirullah. Lamun dengan saq kurang pacuan sekediq, artine lupaq, aduh, tolang papuq baloq, unin romboq malik. Tolang papuq baloq, unin romboq, kurang pacun, kayak nu laguq nu solah cuma kurang pacun. Mungkinan kemudian penenteng niki sugu naik, nangis sakit laloq. Kebetulan nu selesai dengan mun nangis. Bisa jadi lamun teren laloq inin otak niki ikut pusing pinengen, padahal saq kedantuk baruq nae. Begitulah ibarat semeton niki mbe-mbe taon. Lamun tiang pelungguh pirengan semeton dengah cerita informasi taoq sakit itu doa, ndeq mampu bela. Lamun semeton tiang pelinggih misal lapah, silaq side beng ican bekelor, menulah caran besemeton pada Islam. Laguq manusia niki ndeq semenu doang selapuq. Araq saq pada Islam sendiri masih saling iur, saling petaq, saling sakiti. Contoh cakar-cakar ti. Araq saq elaq entaq endah gunting lauq din. Napi niki, wahai Jibril? Napi basen Nabi Muhammad, napi basen Jibril? Nah, niki jaq ie fotokopin tamsil umat de kaji saq girang laloq sakitin tetangge dait pada Islam isiq lidah. Isiq uni. Saran isiq uni lah araq ngam patah Arab, nggih. Lamun sakiti isiq ladik, isiq pedang jaq masih araq harapan tiaq sembuh. Laguq lamun ate leket isiq uni jaq, mbe leq boyaq owatan, begaq sulitan. Dendeq kena menut ari aneh, wah kedung lalon. Ya kan puteq tolang deq ke maaf pun. Engke mbe jaq, coba dengan lueq ton tijoq mateng, coba kareng sekediq neq sentuh mateng, padahal araq semeter jarak. Laguq siq sakit tangan kemaaf ya. Engkan teh nu nyakan sekarat tetu. Aneh salam, kemaaf wah, laguq leq jauh. Sulit. Saran ate. Nah, tiang pelungguh saq girang laloq sakitin batur isiq lisan, ibarat tiang pelinggih gunting elaq tersendiri. Terus, saq nomor telu, bengaq kenunun langsung lowong, demen to muri ane kan tiwoq terus soleq julu. Lowong kan niki muri lain nggih. Ndeq nini jok julu ampoq. Lasing mun julun to seda, muri lain telowong. Ndeq man tutuq wah taq buaq. Teperampek niki, soleq niki an bebuaq, pokok ndeq nipis. Napi niki wahai Jibril? Napi basen Nabi Muhammad? Niki contoh umat dekaji saq gunang hartan fi sabilillah. Ia gunang hartan leq pembangunan masjid, pembangunan madrasah, majlis taklim, pinaq jembatan, pinaq sumur, pinaq rurung, pokon fi sabilillah. Mun bantu dengan saq butuh, mun bantu anak yatim, mun bantu dengan saq sanget siq butuh. Kembeq pada hakikatnya senamian harta saq sugulang niki berarti mun tiaq teleq leq perjalanan, mun tiaq pirengan leq perjalanan saq baruq, berarti harta niki ndine abis. Nyocok Nabi bemanik, harta saq sedekahang niki tidak akan berkurang, bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad. Em beromboq, ya em beromboq, ya em beromboq. Pira taun dengan ngaji leq deriki, tetep side tunasin saq mana-mana siu dua. Laguq araq wah bangkrut apa ndeq? Araq side wah jerih apa ndeq? Dengan pelit bangkrut sanget lueq. Sing epen neler tie, ya Allah, laeq tie unin. Epen la ilaha illallah, pelit kikit demit bin kedekok unin. Si pelit. Ndeq naraq bau napa, ndeq araq bau nendeng. Sangkaq bangkrut. Ndeq araq isin, kadang-kadang eler ndeq ini irup. Coba bangkrut. Ndeq naraq si beli beras, napi gabah batu, bangkrut. Laguq ndeq naraq sejarah uleq laeq zaman Nabi Adam sampai Nabi tiang pelungguh dengan saq napi lome, ndeq naraq cerite bangkrut. Deboyaq leq Quran, leq poto tunggak sampai poto ndeq naraq. Kitab Zabur, Injil, Taurat ndeq naraq. Laguq saq araq jaq dengan saq lome senu senamian, ie tetep beromboq, beromboq, beromboq. Padahal bahkan standar sekeq tebal sisiq 10. Bahkan ini jari 700. Bahkan malik, "Wallahu yudha'ifu liman yasha." Araq saq pire ribu lain kembe, pire ribu lain tebales tie. Begitulah harta yang dititip, dan itulah pada hakikatnya harta tiang pelungguh. Tiang bedoe tangkep mangkin leq kantong, misal nyalaq baruq tang inget siq nyerepek kata. Yang pok tang pasaq meniki kotak mentang menik-menik kelilen ndeq tang bedoe coba. Kelilen tang tetu tang lila. Araq baruq laguq araq dengan ajah hadrah tu ya. Muya tang beng baruq leq deriki araq amplop muya tang beng ya. Jadi ajin minyak kata. Andin tang tulinangan tang dok tang bae laguq insyaallah masih tang ya. Araq doang jok deriki leq malam beh ke jaga tok tisi nare de sini ne. Ndeq tao ndeq milu nyalaq teh. Kare-are tiang pelungguh. Nah, harta saq mangkin tiang pelungguh doyang adalah harta pelungguh jelo seni. Laguq belum tentu harta pelungguh sampai lime aru. Bian-bian bae bareh kemungkinan pindah nojok mbe. Tukang minyak goreng. Ie lin pindah. Engkah doin pelungguh ndeq nie. Bisa jadi tukah ojok tukang bensin. Saq laki ini nie siq tukang dagang rokok lin pindah. Harta saq araq leq mangkin niki adalah harta saq araq leq kantong mangkin niki, ndeqman tentu harta ite. Cuma harta te jelo niki, lamun leq aru mbeh ngene, mungkin dagang bawang jaga lain. Mungkin dagang sebia jaga lain, silaq bae. Doen pelungguh adalah napi? Araq telu basen Nabi. Apa saq seda oleh awak siq tekawih kelambin te? Apa saq beutama ojok deriki siq tekelor mu sampai jadi kotoran? Dait apa saq wah nafkah fi sabilillah, itu hak di doen pribadi tiang pelungguh. Adapun saq lainan sinu jaq doe waris unin teparah. Sangkaq akhir zaman basen Nabi, lueq dengan saq tunah doe warisen, laguq doen sendiri jaq sanget siq pelit ya. Alhamdulillah, leq samping tiang pelungguh ngaji deriki, tiraq tendah napi tabung untuk duit sendiri untuk akhirat. Tetep pire jaq saq siu due tiang nggih. Niki adalah keberuntungan tiang pelungguh de. Saq pertame, mbe temauq ilmu, kedue, mauq tendah beramal. Berarti ilmu amal baun dalem sekeq waktu. Alhamdulillah, mudah terima insyaallah taala nggih. Amin. Coba sila hadirin senamian rahimakumullah. Araq dengan saq wah girang bersedekah, ndeq naraq becerite kene jerih besedekah kembeqn bangkrut. Ndeq wah besedekah, becerite jerih besedekah kembeqn. Ya Allah, susah. Anjaq pade baraq saq sekeq tebales 10 ni. Laguq mun titung-itung ya ariq kepeng ke 10.000, mun sedekah 1.000, ento masih 9.000. Ite kan zahir doang bih teleq. Laguq Allah bemanik paling bawaqan 10, sangkaq lamun matematika sedekah, mun bedoe kepeng 10.000 bunda ayahanda, mun tenafkahang 1.000 sebenar jaq kepeng 20 senun, 19.000. Lamun nafkahang 2.000, 28.000 sebenar kepeng te. Lamun 3.000 saq 10.000 niki, 3.000 pelinggih sisahang untuk sedekah, sebenar kepeng dah 37.000. Lamun mampu maka 10.000, pada hakikatne kepeng te 100.000. Mbe oleq dateng due, neneq leq dateng senun. Mbe oleq dateng 10.000, lamun 10.000 nafkahang sedekahang 1.000, 19.000. Ento 9.000 mule tuan, mbe oleq dateng 10, saq 10 niki, ie pegentiq neneq saq 1.000 niki. Karena paling bawaq sekeq tebales 10. Itu di bulan lain. Kalau bulan Rajab senamian, basen ulama, 70 jari balesan. Lemaq bulan Syaban, mudahan tirup, mudahan amin, 700, bapak saq siu niki. 700.000 balesan. Cuma balesan niki ndeq langsung kontan mangkin. Lemaq suhat ninggal dunie, araq tame bebase Nabi kene 30 persen leq dunie, 70 persen lemaq suhat mate. Ndeq teketaon nasib lemaq aru, apakah en lindur, en banjir, en puting beliung, en apa kejage. Laguq lamun tuah sedekah mangkin niki bisa tiang pelinggih diganti besok. Waktu napi? Waktu saq lindur, waktu saq musibah niki. Lantaran sedekah niki, hadirin rahimakumullah, tudfa'ul bala. Ie jari adangan te bahala. Corona bahala. Saq meni lauq kengoneq. Ndeq man araq cerite niki leq Kuang Mayung. Kembeq siq rajin sedekah. Ndeq naraq cerite wah kena corona, saq menu kengoneq corona. Corona nu lalo, corona varian baru apa anggaran malik dateng. Lagam Omikron, Omikron. Maraq tangaji julun malem leq bagian bakan. Omikron kano aran ni. Apa ni Omikron senun, Ustaz? Kalau mun umi, Bu, berarti inaq corona ni, uni. Lemaq demen kah Omikron, lemaq abah keron kano. Araq doang, betul nggih? Tapi dengan kenceng dan pelinggih sedekah, insya Allah, bahkan murke neneq baun kebalik jadi kasih sayang. Neraka senamian baun terdinding dengan sedekah. Alhamdulillah, dendeq de bae berat-berat, sugulang ruan harta benda. Walaupun pire jaq neneq ndeq nuah kembe, ndeq nuah lupaq. Araq 500 masih tercatat. Apalagi 1.000, ndeq cara apus. La udhi'u ajral muhsinin, neneq ndeq cara apus balesan dengan solah. Hatta wah side tiup kelepuk leq masjid, mareq pahala lemaq atau side serminang. Pelinggih de wah tiup kelepuk leq masjid, sapu kelepuk. Atau wah pelinggih de araq napi naran lambah jage ngelalahang dengan liwat. Mun pelinggih de ikhlas karena Allah, mun side rapiang solah-solah, itu pun ndeq niaq lalo napi. Pahala siq neneq ndeq niaq teapus, wajib tiang pelungguh yaq terima. Hebat kebaikan. Mudah-mudahan tiang pelungguh selalu berpikiran solah, beruni solah, begawean solah, berate solah. Mun maraq niki tente, insya Allah yaq jari pilihan Allah. Aneh. Musilaq bae, lagaq berat-berat de lumbar bae ngaji leq deriki. Coba beleq lalo. Araq ento bagian behoteh ke pokok ndeq tang cerite aran gubuk kete. Bedoen beras gabah araq sebuncut. Ie siq ndeq ngaji. Sebuncut ni setengah. Mun timbang-timbang aq selae kilo. Ndeq ke ngaji hari awak kelo ngeler. Kenang jaq yaq sekintal due neler. Araq selae kilo. Ndeq ngaji. Sangkaq saq menu lalo. Ndeq ngaji selae. Subhanallah. Iya, kano basen Nabi seenesen lalo eraq. Taswiful a'malis shalihah. Girang lalo entunda amal soleh. Fayara kitabah. Ia pun beterus teleq ruan kitab catetan. Muya toq teleq, napi? Amalun, amalan qalil, amal saq sangat sekediq. Muya pun neneng izin jaq Allah Taala nunas, istarji. Detulakang temalik jok dunia, fala yu'zan lah, laguq ndeq tizinan malik. Meni basen neneq, huwa qailuha. Uni-unine doang tie. Tedorong siq embok, padahal jaq 60 taun, 70 taun irup. Kang kepelit tutuq. Aruane momot ke beleq kubur lemaq pade bedait leq alam kiamat. Iya basen neneq jawab te. Kemben girang tunda-tunda amal solah. Lemaq aru lat, lemaq Ahad muriq lah unin. Apa singkala? Aslai kilo elo elan. Kemelilaq jamaq-jamaq kuang mayung nggih. Mangkin jaq dendeq maraq niki. Melilaq de selae kilo. Mending sekintal due araq keq juluq. Ah, selae kilo. De sempait-pait e gamaq. Araq eler saq dateng uye be tao side anu. Saq selae kilo laloq, dendeq side jual kesempatan solah disiq gara-gara selae kilo nesen laloq bunda ayah. Napi terus saq kedue, saq ketelu, ya ente ican Allah Rasulullah perintah ibadah sembahyang. Perintah ibadah sembahyang saq lime waktu. Lamun tiang pelinggih serminang care teterimaq sembahyang, wah istimewa. Kembeq lantaran lamun puase Ramadan, tatongan wahyu siq malaikat Jibril Rasulullah leq dunie lah. Tatongan, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Perintah wajib sembah puase. Perintah wajib zakat, tatongan wahyu siq malaikat Jibril masih. Perintah wajib saq lain haji, walillahi ala nas hijjul fuqara, tatongan teparekin Rasulullah siq malaikat Jibril waktu saq leq dunie. Laguq lamun sembahyang senamian ndeq cukup wahyu doang, laguq langsung temanikan Jibril jemputang Muhammad bedait langsung untuk menerima ibadah sembahyang. Berarti solat niki senamian adalah napi? Solat niki adalah otak daripada semua ibadah. Kembeq lantaran tiang terimaq doang sembahyang, wah istimewa. Ndeq leq dunie, ndeq leq bawaq. Toh, care tiang pelungguh, awang-awang luar angkasa. Toh bedait langsung Allah kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menerima ibadah solat. Napi lamun menuruan hikmah tujuan Allah Taala perintah sembahyang? Tujuan Allah niki semata-mata untuk keuntungan ite pribadi, bukan untuk menyenangkan Allah. Ndeq nape angkat derajat Allah, ndeq. Sekuang mayung side ndeq sembahyang tentuk siq dase sekerembong malik tentuk siq tubi malik tentuk siq mbeh kene deket siq tubi. Nggih. Tubi, tubi nun, araq bahasa Inggris tubi, nggih, araq kan tubi. Ya, hebat berarti dia niki. Semaine sanak dang niki ajah diajarin bahasa Inggris. Sengaq saq araq tubi. Nggih, coba silaq. Ndeq doang ya napi kurang Allah Taala. Ndeq ne pensiun jari Allah. Ndotang be ndeq sembah enteh neneq adeq saq jerih, ndeq naraq. Murni solat niki keuntungan ite, ndeq naraq jok Allah Taala. Karena Allah wah maha. Ndeq niniq miskin, ndeq iniq kurang, ndeq iniq kembeq-kembeq. Allah Subhanahu, cuma keuntungan jok ite. Lamun menu, napi keuntungan? Silaq sembahyang niki senamian selapuq-lapuq ibadah tesurut sempurne. Laguq sembahyang napi kalimahan? Ya ayyuhallazina amanu yuqimunas shalah. Aran kene aqimus shalah. Ndeq naraq taoq bemanik Allah kene if'alus shalah. Ndeq naraq taoq bemanik Allah i'malus shalah, ndeq naraq. Napi maknan i'malu gawe, if'al gawe, laguq neneq bemanik aqimus shalah. Diriang solat, tegakkan solat. Kembeq lantaran sembahyang saq kenaq manten side saq teaturin baruq isiq sanak tang niki, bedoen untung saq sangat beleq. Mbe untung solat niki sangat beleq? Pertame juluq, sembahyang niki pinaq tiang pelungguh jari tawaduk. Merendah. Aro merendah niki senamian ie sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Nabi bemanik, sai-sai merendah pasti tangkat derajat siq Allah Taala. Sai-sai sombong pasti teperendah derajat siq Allah Taala. Silaq. Mbe amput merendah? Lamun bejoraq kance keluarge, mun tedemak ime, ndeq care gedek. Tedemak naen te ndeq care gedek. Tedemak sangkep te siq seninen te. Aneh seninen tu kan andang te. Siq selaq biniqan te ndeq te gedek. Irung te temenuq, ngemus de bapaq. Ngemus de, ya. De coba bareh. Ngemus de. Sangkep, ngemus. Laguq coba de kole otak. Kire-kire ngemus ape ndeq? De pemene, insya Allah kilang 12. Ape mele? Langsung de tekene menu, ape mele? Bejigar lalo. Jamaq-jamaq kebaraq kemah. Silin selung. Ape-ape? Dakan otak ape-ape, kole bae, pokok dene otak sane. Wah, ngene. Ape dia kene otak, dia ditanggai te. Otak ape-ape, kole bae, laguq dene otak sane. Oh, Allah. Ape ngejaga nuk bediri otak ape ndeq, ndeq tanggai te. Jamaah laki. Keberatan, lamun niki tendes nyaq keberatan. Silaq bae. Demen tojok bijan te. Laguq lamun kanti kole otak, iniq tekilang, ndeq kanggo anak, iniq kene menu. Lamun ni tesiruk-siruk temen-temen, demen pengereq bain te. Cerite tamam de bain te. Demen te doang kanoq temenu-menu. Laguq mun kole otak te, lah iniq keberatan. Lamun ujan jamaah bini, ndeq de bedoe pajeng. Ujan beleq atau rintis. Berembe enten de. Misal ujan de pelai jok saq niki, gubuk saq niki. Oh, meniki nggih. Silaq bae. Ndeq naraq dengan tedung irung dakaq selemah. Ndeq naraq. Meniki, sin hormat lalo niki silaq. Padahal jaq, napi naq bebau. Ndeq naq bau wah bau silaq. Upek side wah laguq siq tehormat. Niki. Unin dengan napi? Belete. Araq dengan anu buit napa? Oh, buit ndeq. Ape bae? Padahal andin tetipaq, ndeq naq bau adang. Laguq siq terhormat odak niki. Silaq te. Terhormat aja. Mun bagusan potongan otak, guntingan, gagah doang manusie. Laguq aneh, lamun peos malik ndonyok, ah, kurangan doang, kurang gagah. Otak ni luar biasa. Laguq ketika sembahyang, dia sudah tersinggung, tambah nu donyok ta. Mben telenar macam laguq menulah otak niki, Bapak nggih. Pengirik naraq tembalik, ya Allah, ruan jerikan tiang. Ndeq nuah bae saq rapus-rapus betis si heboh dijak pokok jerikan nomor seni. Otak ni luar biasa. Laguq ketika tiang pelungguh solat, silaq pade kerendahan kance nae. Pade kerendahan, sanggup tiang pelinggih maraq niki. Berarti solat mendidik tawaduk tiang pelinggih. Tawaduk, tawaduk jok Allah maupun tawaduk jok pade jari makhluk. Dengan tawaduk mule tekangen siq Allah Taala. Silaq ariq, silaq kakaq, nune, pokok merendah. Jangan sombong. Dengan sembahyang pasti tawaduk. Kembeq karena wah ntaq tajah siq sembahyang saq baruq. Nomor kedue, hikmah atau tujuan sembahyang antara lain kembali jok tiang pelungguh napi? Tujuannya adalah ikhlas. Kembeq lantaran Allahu Akbar. Pelinggih galeng-galeng Allahu Akbar, asar Allahu Akbar. Ndeq side wah langsung tebeng kepeng. Nah, sembahyang gaji 10.000 ndeq naraq. Ikhlas tiang pelinggih. Bahkan leq waktu saq sembahyang niki mutawajuh. Inni wajjahtu sampai inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Irup mate engko untuk Neneq, karena Neneq. Berarti ndeq wah karena kepeng, karena semenoq-semeniq. Ikhlas napi ya. Napi kenan ikhlas? Ikhlas niki tulen taoq berharap oleh Allah, putus harapan oleh manusia. Atau bahasa jamak-jamak ikhlas niki maraq ibarat dengan saq teteh kotoran. Kemalem taoqn kelor sate, demen kelemaq-lemaq memules mele jok aiq. Demen mele jok aiq, dakaq menu kemaiq sate saq kelor nuq bian balung, ndeq naraq keberatan dengan jok aiq. Demen wah jok aiq, ndeq nuah kena periak. Kaya bae semeton, maaf, aneh. Selamat jalan, ndeq naraq kena selamat jalan endah. Ande masih kokoh cara lain, ndeq side wah, demen tuah teteh mu teteh wah. Selamat tinggal, ndeq tinggal-tinggal temalik. Itulah namanya ikhlas. Gawe lupa. Imam Ghazali bebase, gawe lupa, gawe lupa. Itu cara orang belajar ikhlas. Alhamdulillah, wah ketuin 1.000 beramal jok to leq yayasan alam nah, yayasan pesantren alam. Piran? Saeq bulan Rajab, wah 2 tahun ya dong penceritaan. Pira aja? Hak siu ni. Subhanallah. Ya, dan dengan de ikhlas, iur ke doa. Ikhlas wah. Ndeq tuah inget-inget. Laguq manusia senamian girang lalo inget kebagusan sendiri, dait girang lupaq napi kelengean. Padahal araq dengan toaq tersebut dalam Al-Quran pelingsir dengan soleh. Ndeq nabi tapi ulama hukama hikmah. Sai pasengan Luqmanul Hakim ya pasengan. Napi basa Luqmanul Hakim, aku ticang siq Allah 450.000 ilmu hikmah basa. Laguq saq 450.000 ilmu hikmah, araq empat carante amalang, ya to inti empat. Laguq saq empat ni tebagi dua. Dua teamalang dengan secara teinget, dua dengan secara telupa. Mbe saq dua teinget, inget Allah. Dait napi? Inget Allah, dait inget mate. Lamun kanti kereng inget Allah, inget mate, berarti sebahagian oleh ilmu hikmah saq 450, wah taq tican berarti siq Allah basa. Kereng inget Allah kembeqn? Mun tekereng inget Allah, ate tenang. Lamun kereng inget Allah, napi ruan pendait irup tesyukur. Lamun lengeq ruan, pasti sabar inget Allah. Oh, neneq oleq nyeke ketuji aranan ni. Papah naraq ruan nikmat. Nyeke ketuji ak syukur atau ndeq. Pasti seneng. Maraq jelo saq mangkin niki, tiang peling nyeke ketuji siq napi, siq sehat. Laguq dengan saq tuji sehat niki dua bentuk, araq sabar, araq saq syukur. Araq saq ndeq syukur, araq saq ndeq sabar. Laguq tiang pelungguh dengan syukur, beda kawih irup niki untuk patiq perintah Allah Subhanahu wa Taala, yaitu talibul ilmi. Kemudian, lamun tican musibah, sabar lamun inget Allah. Kemudian, apa hikmah dengan inget mate? Lamun inget mate, senamian ndeq ngirang tunda-tunda kewajiban. Napi ruan kewajiban? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ndeq tunda-tunda, ah, bareh mate. Ses. Lamun dengan inget mate senamian ndeq ngirang tunda-tunda tobat. Wah, kejaq ndeq tobat, nane mubareh jiun ke bareh. Astagfirullahalazim wa atubu ilaih. Ya Allah. Kaji tobat pegawean tang saq laeq-laeq kotor niki jerih tang, ya Allah. Tunas diterima tobat tang, ya Allah. Kemudian lamun dengan inget mate ndeq encara girang tunda-tunda kebagusan sekecil apapun. Mun serioq batu ngelalahang kaya, ngurem bae kali. Lamun kedantuk nanak bain ko, lamun kedantuk dengan liwat, kembeqn dengan inget mate aran no. Karena kebagusan saq gaweq nane hakikatnya adalah ia kemauq lemaq suhang kemate. Araq tao saq lekok-lekok, ndeq encara berat lalu tumput. Kembeq laun mate ko. Dengan inget mate ni luar biasa. Muq maiq. Laguq separo paran ke inget mate nu, ne, mu inget mate doang, tao sere gaweq unin. Padahal lamun inget mate nu berkualitas pegawean, silaq bae. Nyaket lowong, mate kelema rumah bae. Kenaang niat ke, adeq sarat je sengun keluarga anak jarin ke. Ndeq tiniq lemah begawean, inget mate, bahkan begawean niki semakin berkualitas. Sembahyang mula ugal-ugalan. Jaran sembahyang sepala, maq ruan dengan begae. Allah. Maq ruan dengan kena gae. Kan ndeq nian tu secara syariat. Allah. Irung siq baca kabira. Amin. Ini. Irung. Baca Fatihah. Ya, Allah. Amin. Amin. Ni cara pengirung ni. Makan-makan tayat dengge. Amin. Sedih dengge. Mudah ndeq bedengge. Gamaq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Irung. Laguq lamun inget mate, oh, Allahu Akbar. Neneq leq julu mun saksiang siq Allah Taala, mulawak ngeraos siq Allah. Khidmat senamian silaq bae. Aran sembahyang, sembahyang semang cara julu wah. Laguq kamangkin, alhamdulillah, berkat majlis taklim. Niki leq jongkor, araq. Leq berugaq sekepat cara julu, ye, leq atas araq napi aran, taoq dengan koloq pare te. Leq bawaq niki ye taoq napi une parah, sembahyang. Boleh. Allahu Akbar, ni sembahyang tu. Mutundang roh bian-bian, amaq atun aran. Eh, Pak Gaga, nunin arin. Aneh ruang kane tantih tetun dengan neq zikir. Ndojuk kareng dua doang awak unin. Eh, langsung sembahyang. Kareng dua rakaat doang awak unin. Dia bin selesai, langsung dia cara kadak-kadak menu-menu. Aneh. Iya, ente dengan lain. Coba. Laguq dengan saq menu, seneng. Entah juluq kareng dua, unin jamaq-jamaq. Ndeq encara, wah, dua rakaat unin. Ada baru mau dua rakaat. Ndeq embe kembe-kembe. Laguq tiang pelungguh mangkin karena ilmu wah araq. Alhamdulillah, mun sembahyang kan ndeq sembarangan. Allah kembe inget mate. Kemudian dua saq telupaq, embe telupaq niki, lupaq salaq dengan saq araq leq ite, lupaq solah ite saq araq leq dengan. Lamun tiang pelungguh lupaq salaq, maaf. Lamun tinget salaq dengan jok ite, dendem wah jari ente. Lamun tinget solah tite ojok napi, ojok dengan, girang laloq tekembe, girang laloq tiang pelinggih yaq jari dengan kecewa. Taruh. Araq keluarge, sahabat, wah tebeng nyapah. Mu kebetulan ite butuh tesinggaq ladik batik tambah misal. Dateng eto, alo juluq tati, ya basen kene bijen, singgaqang tambah to papuq, atau to maq kaken, atau to bapaq. Dateng eto kebetulan tambah senu nu peleng tetu anu. Dan, emben tambah nun tati. Nu peleng dandan basen bapaq. Mule bapaq senu jaq. Ndeq tao jage bilang kelemaq. Te bale to ado bih lolat piring aring kesiq nyapah. Lain ado pengen dengan nyapah. Ie doang inget, sementare nie taq tinggal tambah kebetulan tetu nendah peleng. Dan laguq ie doang inget kebagusan senun. Mesti ni udah terus manni wal aza limpelai batal sedekah tesenun. Lamun girang laloq inget kebagusan ite saq araq leq dengan. Terus, lamun tegirang sangkaq lupaq kebagusan ite saq araq leq dengan lupaq. Basen Nabi Luqmanul Hakim. Dait lupaq endah salaq dengan saq araq jok ite. Mu tao temisal ite beroah beranyem, yoh, ndeq te undang ini aja. Sangkaq lo gemes undang, tu imbai dia nyunatang ndeq wah undang-undang. Aneh aja. Girang laloq tinget salaq dengan, sang nuq lupaq jage berembeh ke dengan. Dendeq notang, nuq nie mele putus bekeluarge, wah, unin te. Siq saq girang laloq inget salaq dengan saq araq oleh ite. Padahal basen Imam Luqmanul Hakim, maaf, basen ie lupaq salaq dengan saq araq ojok ite, lupaq kebagusan ite saq araq ojok dengan. Niki senamian. Sangkaq sembahyang ajah te ikhlas. Lalu yang ketiga, napi hikmah sembahyang? Nani saq teboyaq-boyaq mangkin. Ketenangan. Dengan sembahyang niki intinya juga adalah ketenangan. Tenang niki ya saq teboyaq. Lamun seneng modok, bedoe bekepeng 10.000 seneng te. 100.000 sayan seneng te. 100.000 sayan sejute seneng te. Laguq belum tentu tenang. Karena yang membuat tenang bukan harta, laguq saq beng tenang adalah ingat Allah. Silaq, lamun seneng boya kecimol, seneng apa ndeq? Laguq ndeq bentu bahagia ya. Belum tentu bahagia. Kaya baru ne pembalinin seneng, saq dateng kecimol, anak nek ninggas, si seneng ngemus, nyekan ngecok macam tu, ya. Ya, tu ndeq ningkah, iya, ni kembe. Laguq angen aja, pire penyembih wah mulai. Tondok ke berutang 5 juta, nutun pitu, hitung-hitung aneh. 21 juta. Laguq ndeq ngigen, wah taq dateng dengan kecimol, nah, terang gitu. Nu seneng ada nu, laguq ndeqman bahagia. Solat pinaq manusia bahagia. Saya dua pendek tenggiring buktian. Hadirin senamian rahimakumullah. Saq pinaq manusia irup niki kurang bahagia, aran jaq ite niki due bedoe, nggih. Araq naran napi? Araq naran napi paran cerite non, bahasan tite napi unit paran nggih. Ambisi, cara base nite, ambisi araqan emosi. Araqan ambisi, araq te emosi. Teleq tedengan jauq TV 35 in, melet te ambisi. Mule wajar aran manusia, mule menu, mule menu. Teleq dengan beli kulkas, melet te. Ulih kanggo nape ndeq? Kanggo, no, wah. Teleq dengan beli mesin cuci, ih, melet, seren te. Mule menu. Laguq manusia niki sering telang apaan? Jadi alat kontrol. Kenyakan saq ambisi dait emosi beleq, alat kontrol telang. Mun taq beterus manusia, liuan jari napi, tersiksa isiq kembeleq mesaq. Padahal ndeq bedoe ape-ape. Tersiksa. Allah Ta'ala ndeq kayun serminang panjang tersiksa, ndeq kayun. Pentunan kesembahyang siq Allah, wajibang sembahyang siq Allah Ta'ala, aden panjang selapun, aden seneng doang tenirup leq dunia. Ndeq kayun, ndeq mele Allah Ta'ala serminang panjang susah, ndeq. Laguq kan araq dengan susah, nuq nie lasing pilih angedin penyusah. Allah jaq ndeq naraq tepinaq jadi dengan susah, ndeq naraq. Pokok harus seneng doang. Ya ampun, teturunan sembahyang alat penyenang diri tiang pelungguh. Laguq aran jaq ite, nggih. Terus senamian kan neneq Nabi wah teajah te irup adeq saq seneng berembe te. Lamun masalah dunia serminang saq lebih bawaq. Lamun masalah akhirat serminang saq lebih atas. Seneng irup te. Lamun tiang pelinggih misal mangkin bedoe mobil, de serioq dengan saq bawaqan, syukur seneng due. Alhamdulillah ite mobil, tedakaqan saq batuk-batuk. Laguq wapah ujan kan ndeq tebasaq. Ngiring ie bedoen roda due montor Honda. Papan saq ujan basaq letak. Dengan saq bedoe montor, ape unin? Alhamdulillah ite ariq unin kance senine. Ite bedoen montor roda due, ngiring ie besempede. Kaya bae pire kali nentun takleq jurang unin. Ndeq bosing goncang entun, malik bongkok sempede unin. Ite jaq molah heng sekaligus unin. Seneng tuah. Dengan saq bedoe sempede, serioq dengan saq jok bawaqan. Ite ariq bedoe sempede siq saling gonceng ndih. Apa saq kance due meni maq idap ite ngepe kerembong selapuq. Dengan lain jaq nuq nyodok doang. Oh, asik, asik seneng nenun, ndeq sombong. Maraq idap dunie rembong ni milik kita berdua. Uni kene senine. Berarti Pak Ustaz napa nuq nyodok doang te. Uni nah. Ngiring dengan tote lai lampaq nae. Uni ni ya. Saq lampaq nae serioq dengan saq bawaqan mun mele seneng. Ite taun tere lampaq nae. Nie betaun-taun kaya kursi roda doang. Atau mun ndeq lalo terende jok jeding, ndeq tao jok jeding. Ane ite syukur masih lampaq nae. Dengan saq kepaq, dengan saq terende jok jeding harus berseneng nie, berembe te serioq saq bawaqan siq nie. Ite taun tere ni terende-rende, nie wi out unin mate kene. Out nie unin, gim nuwi nie unin. Mate kene. Ngiring dengan nun gim nuwi unin, mate nuwi unin. Seneng tiang pelungguh jam unin. Seneng. Laguq ite ampun ndeq seneng girang te kebalik dunie teleq saq lebih atas, akhirat saq lebih bawaq. Nah, laguq lamun akhirat serioq saq lebih atas. Nie ke miskin, enggaq langan mete merampek semamban. Laguq banin 10 ribu, segerah aku saq ulat ampet, mutuh jaring kebos, segerah ndeq kalah. 100 ribu siq beramal. Ni kebalik. Ite ariq araq ke ite 5 ribu, ngiring wi teleq ketun araq. Haq siu coba wah lepek ku ni. Nini lalo seneng irup tiang pelungguh de. Akhirat serioq saq lebih atas. Nie taun salat jamaah padahal kesibuk kan. Ite nuq molah-molah ni duduk meja, ane, duduk apa? Duduk kursi makan meja ni. Apa kena duduk kursi makan meja? Bekursi jaga dan bekelor atas meja jaga. Laguq salaq unin duduk kursi makan meja unin kondom meja bingkakan. Siq seneng irup pen. Laguq nie taun berjamaah, segerah te ite kalah siq seneng. Akhirnya apa? Demen tecontoh saq lebih solah. Dengan mencontoh saq lebih solah, ati ni jadi puas. Mudah-mudahan tao contoh nggih. Terus salat niki menyenangkan. Nah, misal ite niki senamian lamun teleq besilaq sembahyang niki aturan nggih. Jarak niki atau interval niki begaq. Subuh di Zohor begaq renggang. Kembeq? Karena ie taoq manusie pete jari nafkah irup kan. Demen wah ni tempoh sine gae. Lelah tue base neneq, mai sembahyang ke julu. Demen dah sembahyang, lalo lelah te. Kemudian istirahat, waktu idap pikiran istirahat, seneng. Antara Zohor dit Asar, konteqan kembeq, wah lelah lalo leq oneq, Zohor. Ie ampoq tetempoh siq Allah Taala, wah panas lalo leq oneq. Mai sembahyang Asar ke mai. Adeq saq seneng bahagie awak angen ni ape. Demen wudu, Allah seneng senamian. Kemudian antara Asar dait Magrib, konteqan kembeq, waktu persiapan untuk malem. Magrib dit Isya, wah taq tambah malem, lueq semenuq-menuq terjadi, aruan adeq saq siap apa bejaga ke malem. Untuk napi ya jaga sembahyang dan lain sebagainya. Antara Isya dait Subuh, begaq ngoneq, laguq araq enton alat sekeq apa? Solat-solat sunat, ie siq tekontrol diq te. Nah, lamun tiang pelinggih kaji tentang sembahyang, manusie niki ndeq tebeng susah lalo siq Allah Taala. Nyekan pineng pikiran, dateng sembahyang kah pineng, coba besilaq mangkin besiaq Zohor nggih. Besiaq congceng cangceng majeng pade besiaq. Dakaq dengan liwat, mentelah tejuluq besiaq. Demen wah kah lalo, malik tebesiaq. Mai be mai tekembe mai, saling puger, saling kembe. Besiaq kance semame. Saling puger, saling kembeh ke uni munis. Ruan cerigen tie, luan panci, luan bih teluah doang tambah kedek. Sigon bih teluah. Malik saq ninen, ndeq mele kalah, sidut nie malik, pemenuk jok luah. Padan tante tao ni saq ninen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa ni saq maman? Ah, stop juluq ariq, sembahyang juluq. Bareh pada lanjutan. Orang ni entah sembahyang juluq. Bareh pada lanjutan ariq sembahyang de semen. Awak ni, de sembahyang bae. Notang sembahyang bae, dekaq manyun-manyun baju-baju sembahyang bae. Side noh jari imam, ya segera lo kan mula sinde kanggo. Oh ni semaman. Ada mengapa sih pada masih bacu ni? Aku senoh jari imam. Muk jari imam berembe tiang turut kok. Ya segera kalau ni nurut. Ah, sangka mai Allahu Akbar. Mulai Allahu Akbar. Demen salam. Semaman ruku nia ruku, semaman salam nia salam. Coba ya dok ketua jamaah laki, mai et lanjutan saq baruq tu berembe. Ndeq mele wah. Kembeq wah tenang. Ndeq semen beridam salah. Kadang ini besalam kakak. Aku salah, maaf kakak. Au ariq, oh ni malik ni. Mulan mai irup au ariq, aku sebenar salah. Oh. Ya subhanallah. Nikmat sembahyang silaq bae. Laguq aran tuan, wah ka sembahyang malik lanjut besiaq. Mula bineq dengan besiaq aran. Wah, ndeq araq kena nu mula bineq. Laguq sembahyang pasti menyenangkan hati. Sembahyang mi'raj dengan mukmin. Rasulullah tangkat nia kawih binatang burak. Ndeq bau belo-belo lauq ke zuhur, zuhur nggih. Binatang burak. Tiang pelungguh de dong ndeq adil neneq nane lamun tite ndeq mi'raj. Bahkan dalam hal nami dalam penjelasan ulama seluruh nabi wah tijinan dong mi'raj selapuq. Termasuk ite saq mukmin bedoe endah isiq mi'raj. Napi basen Nabi, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Sembahyang senu ie jari tunggangan anjah atau ie jari mi'raj dengan mukmin. Sangkaq Nabi senamian sendeqman mi'raj, silaq tebilin isiq Nabi amaq saiq Abu Thalib ninggal dunie. Kurang lebih jarak 3 bulan apa 6 bulan ninggal dunie malik sai. Sebini susah Nabi taun senu antara aran amul huzni, taun susah. Demen wah Nabi, demen wah maraq niki kesusahan senamian, terhibur Rasulullah bertemu dengan Allah. Nun bedait kance Allah, lupaq menyusah saq lain. Saking nikmatnya bertemu dengan Allah. Tiang pelungguh berembe enten bedait, mun mele bedait kawih burak te. Napi burak te? As-salat, sembahyang. Napi kemeleq de? Tawih burak sembahyang, taek jok Allah, nunas leq Allah Taala. Sangkaq sembahyang niki ie paling lueq aran. Nu gampang sebenar irup niki. Pokok te maraq jok Allah, matur leq Neneq. Selesai. Tiang pelungguh kurang rezeki deruan, de sembahyang duha. Nu tao mancet doang, nu tuh sayang mancet. Coba usayang ni mancet, bensin tuh sahayang, bisiq si mama doang bilang jelo, ndaraq bati. Coba tuh sayang beras, ngoneq-ngoneq bisiq pongkaq doang, ndeq temu jagang kan. Nu mancet doang, buka tuh warung, masih naraq manisan permen doang masih. Bati ngenun, bai ndeq cere wah man dateng jelo nu nangko masih. Oh, saq meni lalo. Berembe denta, dendeq side ngadu jok pada manusia, bunda ayahanda, percuma pada taoq kan. Lamun manusia jaq, la haula wala quwwata illa billah. Pada ndeq bedoe daya upaya, kecuali lamun araq daya upaya, Neneq oleh nato. Berembe tenta senamian, nyambung kance Allah Taala. Napi? Melalui solat duha. Laguq nite kan enggam bet pasang. Pokok masih irup jaq tati kuat ke be mangan. Lemaq mudah mati de kembeq terus. Pokok masih irup tunggu mu tati apa meleq kebeliang mu doang. Lemaq mudah mati terus sai malik tok ne anu kanak seni. Coba silaq. Lamun andelan sama maraq niki kan sulit. Sebab nikilah hadirin rahimakumullah, de matur jok Allah Taala. Rizki manjat de sembahyang duha, ie jari alat mi'raj jok Neneq. Oh Neneq, lamun rizki leq langit de pentunan, lamun leq dunie sugulang ta. Lamun jaoq de perapet, lamun berat de peringan. Kemudian lamun sekediq de pelueq, lamun haram side suciang ya Allah. Neneq pasti doang terima panjang. Kena Neneq bemanik, "Ud'uni astajib lakum." Laguq ite ndeq toh ngendeng lah sina. Mele tebeng bae. Coba silaq. Terus tiang pelungguh bedoe hajat, sembahyang hajat. Bingung ek taat Aceh ataupun Sebia. Sebia Aceh, Sebia Aceh. Sebinian kena Sebia. Kemudian selagi Aceh bae, duit bae, tai kaji nia mau beli mobil. Sebia bae, nia bae duit naraq 300 mau beli bangket endah. Bekejuh saq nina mama, bingung de, bingung de. Berembe tenta, araq alat kawih matur jok Neneq, solat istikharah. Mesti tebeng petunjuk siq Neneq. Lamun manusia mikir senamian belum tentu kena menurut Allah. Wah, jaq talah sebia. Iya, tak nentu naji. Ji 1.000 sekilo. Aceh bae, wah, jaq Aceh. Tetun duit ji 20.000 sekilo. Demen parat nia panen 500 sekilo. Susah lamun neneq linte matur, deq diniq kecewa si neneq. Napi meleq malik. Lueq leq dose ketuan. Araq darah salat tobat. Dah sembahyang sunat tobat, terima tobat yang pelinggih. Napi kayun malik. Melen taek pangkat karir ko. Melen bagus awal teng begawean. Melen kembe tebantu si neneq tanpa apa. Bantu langsung tanpa melalui perantara. De kembe niki salat tahajud bunda ayah bunda. Nu modok, nu modok. Laguq ite pesulit tadi. Bu bapak, karena semendak, agak noh ngebang semendak, nggih. Lamun napiara, lamun bos niki biasa mut boy elap, nggih. Habis tas lap macem. Tas, nggih. Kira-kira enengkah hujan atau berembe? Ndeq neman ini engkah hujan. Lamun ndeq kembe? Salin atep. Ndeq de kerisaq ya, ariq lau lelah lalu de salin bae. Becata nggih. Aran salin te ngerisaq lelah te. Salin selesai. Mun duah salin ndeq side perlu napi? Ndeq side perlu ya sadang pengelap, pel ndeq perlu. Engkah. Lamun pelungguh ade sakit, sai bede inget. Sai bede inget. Polisi, dokter. Polisi engkem be segerah neq lalu bel, jauq jok to setor. Lamun pelungguh bedah ban montor, embe ingetan te. Noh, jaq tukang tembel ban nggih. Lamun pelungguh de mangkin, sede montor de bengkel. Lamun de lapah, sai inget de. Segerah berayan de. Napi inget de? Nasi uwah, mun de melek nginem, sai inget de. Oh, ai, sangka, lamun tiang pelungguh bedoe masalah, lamun side ndeq inget langsung Allah, lamun side ndeq nyambung kance Allah melalui salat, berarti masih solahan tukang tembel ban siq tekena, siq tekenal waktu saq bedah ban, masih tekenalang dokter ketimbang neneq waktu saq napi sakit. Padahal dokter nomor sekeq dunia, lamun ndeq bebase neneq kene sehat, ndeq sehat, dakaq sampai 2 jam muat, ndeq. Bodrek, de inem. Base neneq sehat, telah sehat. Jadi 500. Silaq bae, 500 modal sehat-sehat. Oh, ndeq ite jaq dokter spesialis. Mun tie jaq dokter, nah. Dakaq spesialis, dakaq apa-apa negara, laguq neneq kene ndeq sembuh, ndeq wah sembuh. Sangkaq embe ite pete paling hebat nyarin. Allah Subhanahu wa, berembe tente Tuhan? Sembahyang tareqan siq Allah melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salat apa? Hajat. Allahu Akbar. Dalam sujud, nunas, "Ya Allah, tiang niki sakit, ya Allah, tunas kesembuhan, ya Allah. Adeq saq lebih nikmat, tang sebah de kaji, ya Allah." Selesai wah, base angen de. Insya Allah, dantih bae kesembuhan pasti datang. Asalkan tuah matur jok Allah. Salat hajat utang tang 75 juta, ya Allah. Mun ndeq tang mampu, ya, saur lamun ndeq izinan siq de kaji reda. Nunas, ican kaji kemudahan, adeq kaji mampu saur utang, ya Allah. Selesai wah, Bapak. Laguq ite ndeq. Lamun bedoe masalah, utang sai bede boyaq. Coba Pak Kadus berembe tente angkat tebang ni. Apa dijawab siq Pak Kadus, ndeq tebau nuq beton kawin eno ni. Maksud ko etek nyinggaq kepeng tobang. Oh, kena yek angkat tebang, ndeq bau ni. Nuq tak beton, beton macem meno ni Kadus. Kadus endah jujur lalu. Lontah lalu nendah. Ndeq tebau nuq beton besin bae 16 jaga kawin. Maksud singgaq kepeng kena Pak Kadus. Oh, enteh jauq de. Jauq kakak, jauq apang. Dateng eto. Nah, saq meni lemaq uleq semeni-meni, ah, nuq berat doang. Burung menu jaq uleq. Coba keboyaq beh, mentoaq kemae meni. Lajok mentoaq. "Assalamualaikum, Mamaq." "Waalaikumsalam." "Apa tadi?" "Ek nyinggaq kepeng perlu lalu ketagih keto 5 juta, Maq." "Lasing kamu ndeq cere baraq uleq uiq, coba uiq dateng ke imau, uni burung tu mau." Aduh, mai jok sumbah ke bae uni malik. Lalu jok sumbah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Maneh?" "Mbe sumbah mama engko?" "Lalu jok bangket semeton, apa jarak mai beto ndeq lepas raos." "Anu aran, tumben kampung ni mule ndeq semet lah kepikir apa? Utang ke 5 juta, tomuq bejanji ke lemaq aru, tagih hari mai, bank bae 5 juta. Lemaq, insya Allah kurang kira 2 minggu telu jaq, ya kesaur." "Side 5 juta, aran semeton. Tiang kareng 10 juta, tambah taun ni." Burung de mau. Aduh, sahabat kajak leq meken. Lalu jawab, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sahabat peken saq laeq aran dateng, apa araq?" "Singgaq kepeng 5 juta ni." Meni-meni aran tadah, semeton. Kagat kamu 5 juta, aku uiq gati nyaur 10 sanggup ndaraq kepeng ku ni malik. Beda laiq. Neneq Ghaniyul Mughni, pirang-pirang side laiq, tetep mesugih. Aneh je. Laguq kaya be neneq, mun ndeq mangke bucu, ndeq deman kaya sebut. Eh, neneq kaji uni mesaq tuh neneq be neneq terus. Eh, neneq kaji, neneq kaji berarti dengan jaq nyudoq doang neneq. Tuh, leq masjid julun sembahyang, neneq kaji utang dang beleq lalo. Salaq napa ndeq nun, ndeq salaq, laguq sangkaq ndeq boyaq neneq julu. Wah saq kebucu julu pada makhluk baruq boyaq neneq. Padahal sadangan burak siq neneq, napi aran salat duha, salat tahajud, salat hajat. Iya kawih deh bedait deh. Aneh. Tang cerita sekeq mututu. Batu Tangaran Sahnan. Berutang. Ndeq lueq lalo 7 juta satak. Sembarang aran Sahnan, ndeq saq tersinggung batu tang sekolah. Muariq aran Sahnun. Laguq araq 2 juta utang ni aja. Wah, jauh Kalimantan dua kali. Ndeq naraq bait ombo selesai kaya utang. Cobaan juan ekong darah pada masih. Sahnun asaq aku jaq kembeq. Ndeq jari pikiran si Sahnun. Asaq bih juan kembeq. Eh, ngoneq tekawin ndeq pikiran si Sahnun. Padahal dengan juan asaq paling miskin. Wah, jaq laku asaq nane pira taun malik neq beli dengan. 10 taun belum tentu nak beli malik. Piran abis. Silaq. Eh, mbe jaq dengan. Ndeq niniq laku malik. Lung asaq dagang. Ndeq niniq kaya seterus. Susah doang. Mulai jaq saq becat-becat besalin ke. Nggih, gula, kupi. Ya dagang dong arun temok bati. Asaq lin terjun kan susah doang. Mu pira nak laku, pira nak abis asaq anu. Silaq. Mudah antih dengan beli asaq, malik asaq-asaq tueq, sampai masih beli. Aduh, kebucu idam. Mu meni tadah nariq unin kena ariq siq Sahnan. Ndeq tebeni uleq penagih araq, meni benteh. Araq leq pendagi, araq musala leq bawaq. Lamun side seremit pendagi lumbar montong gamang, araq musala leq bawaq bangket, tuh tok sembahyang asar kaya. Ndeq bani uleq, siq ngelining penagih lueq lalo. Aneh kamu be aneh ariq jari imam keliniq aneh. Aduh, ndeq kena side doang kakak uni. Mu terus ya ampun Sahnan jari imam. Kamat dong ni kena ariq. Mu kamat. Assalamualaikum kanan, assalamualaikum kiri, mu berdoa. Ya Allah. Sambil nangis. Utang tang 7 juta satak. Lamun side ndeq genti, ah, tang ya Allah, mumbe ndeq tang bani uleq wah seminggu-minggu ya Allah. Sang ndeq de sadu, de ketua ampe ariq tang niki. Mu Sahnun endah, nu lontah. Eh, tetu neneq bani keberong tetu nah. Subhanallah. Laguq mu tetu, kurang lebih 3 minggu senamian. Dateng sahabat leq to Dayan Gunung, deh. Maraq nu tatur, borong ke napi? Borong ke kong dare niki, total-total batin sampai 7 juta. Itulah Allah, keleleq jaga neneq. Coba leq laeq tak petak kena wah kesaur mesen neneq. Ni macam ni minder Kalimantan macam. Padahal bim paran tu Kalimantan doang tu rezeki ke besen neneq. Leq julun mate doang bedoe pokok aku leq bebarak julu besen Allah. Berembe paham nggih? Deneq de bingung irup nane. Napi de kawih? So hebat. Tu nengkah mudahan saq araq manfaat. Nggih. Mode baju-baju sembahyang lemaq ru duha, mun side beridap seret. Laguq mun de sugih dendeq, wah, parah ite saq miskin-miskin. Aran jaq ite ndeq bedoe apa-apa. Tiang bangket ndeq tang bedoe, kebon ndeq naraq, makan araq kepuri kode do. Kakak. Oh, laguq bedoe ke neneq unin tang mun tang sembahyang duha. Alhamdulillah. Ndeq mano jok tote, mun ndeq masalah duha, aran jaq ite miskin. Pelinggih dengan sugih, inyocok ndeq salat duha. Laguq alhamdulillah, antara pelinggih di tiang abde bangket padan. Pelinggih de bekelor siq beras tiang masih, me masih. Side sebia, cabe pite masih, sebia masih. Pada dakaq temiskin, kembeq kene pada berneneq leq Allah. Derapeti ne bae, selapuq-lapuq selesai. Sembahyang adalah solusi dalam irup. Wantah niki. Kurang lebih tunas sampure maaf. Kelebihan nggih tunas maaf nggih. Kelebihan. Mule jaq demen araq waktu kok matelah. Tunas maaf beleq-beleq. Lemaq Rebo Muriq. Muriqan saq lemaq niki araq. Rebo Muriq jaq. Laun tang matur panitia malik matur pelinggih tetang umum nggih. Sanak tang niki tang matur pesilaq ojok toleq Yayasan Ad-Duha. Lamun ndeq kayun jaq pada tiang bengkah tang ajo getih. Nah, pada saling bales sangkaq te susah. Rebo Muriq tang laguq lemaq panitia lumbar deriki sana. adeq saq pada ngiring silaturahim dan Rebo Murian dan lemaq araq panitia lumbar jok deriki, adeq saq pada saling laiq entan. Namun ndeq sanak pada bejanji engkah tang masing-masing. Pada bejanji. Nah, nggih. Lemaq tang matur pekiling malik. Daweg tengiring sareng-sareng tutup dengan doa. Mudah pengiring niki teredaq siq Allah Taala nggih. Mudah tiang pelinggih tican panjang umur, tican sehat wal afiat, temurahang rezeki halal barakah, istiqomah dalam taat dait. Mudah tiang pelinggih selapuq berakhir umur dengan husnul khatimah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbawna shighara. Allahumma ya Allah barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an mubarakan marhuma wa ja'al tafarruqana ba'da hadza tafarruqan hasanan ma'suma. Allahumma khtim umurana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Al-Fatihah. Wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin ya Allah. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kurang lebih tunas ampura maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.